380 million. We did it. We did it. Guys. Check the video. Come on, guys. You know, some guy get 580 million. Check the video. Kabana. Check the video. Even. No. Tuduka mbali. Tiduka bati. Ino pamba mene kuro mwige. Tiduka bati po. Bale taduka ndipati. Zolo zose tinazo. Chimachita duka njo ndikiti. Tunosene chimachita duka. Kabaya tuone sene. Mwina mweke pena duka pena bati. Tuone sene pena duka ndipati. 380 million. Chief, we did the best we could for Malawi. One verses. Man, that's mad. That's mad crazy. Tisabile so badali. Video mene title again the mbali yako. Bwana, ndione seni video imene ingabikisana ni mbali yako no kumala kunoko for the rest of your life. Chipa baba. Don't listen. Okay. Pale senti na game summarize ndege. Did you? Yes, senti summarize ndege. Chima Selba, you will never compare my music videos. Kwa amene timakonda music mbali mozi ya entertainment zosangalasa zimene sitingakane zimasuntha moyo ukamamvera umakhala ukumva kukoma ndithu. Ndipo kwa amene timatsatira oyimba bwino, oyimba wodziwika ndi dzina lija IWK amene ndi otchuka kwambiri ndi slogan ija ya hip hop yemwe mwini wake amadzitchula kuti ndiyenso hip hop. Ndi amafotokozanso kunena kuti simungakambe za hip hop osakamba za iye, ndipo muchilichonse chimene iye amapanga amafotokoza kuti simungapangenso compare ndi artist aliyense wa hip hop kuno ku Malawi in terms of video music, nkhani ya momwe amaspendera ndi chilichonse chimene amachita akaphakidwe ka life amakafotokoza kunena kuti iye mwini wake ndikapa high kwambiri ndipo simungachite compare ndi aliyense amene mukumuganizirayo. So oyimba ameneyi odziwika ndi dzina loti hip hop potsachidwa dzuloli adali pa podcast ija imenenso idadzipatsa dzina loti podcast Malawi, ndipo kumeneko mchezo unaliko ndithu adakambirana zinthu zosiyana. Koma nkhani yayikulu imenenso yandipangisa ine kuti ndibwere ndi video iyi ndi nkhani ya revelation kapena vumbuluso limene mwini wake adafotokoza kumene ku podcast kumene amacheza naye pofotokoza kunena kuti pali imodzi mwa videos amene adajambulapo imene ndi imodzinso mwa nyimbo zimene adachita ku feature anthu ochulukirapo oyimba aku Malawi kuno monga Jasama, Malinga, Saliwo ndi Skip Calling ya mu video imene yoyo adachita feature anthu monga amenewo. Ndipo kupera mu podcast imene adali nawo dzulo mwini wake adafotokoza kunena kuti nyimbo imeneyi imene title yake ndi mbali iye kuno akufotokoza kuti idamunongera pafupifupi ndalama zokwana 380 million Malawi kwacha zimene mu dollars ndi $200,000. So even amene amachita host program iyi anadabwa komanso kulesa kunena kuti no izizi ndi zosachitika kuti oyimba wa ku Malawi akachite spend ndalama zoterozo 380 million on a single video imodzi yokha imene ndi $200,000. Ndipo 380 million that is rate ya ku banki osatinso black market. So mafunso adaliponena kuti zimenezi zingateke kapena amene wa IWK au ndi matama kapena kuzipopa. So podcast amene amachita host ndi amene Bensam komanso ndi anzake Brandon amene adali kucheza ndi IWK. So IWK adafotokoza zambiri kumeneko komanso chinthu china chimene amafotokoza ndi chonena kuti iyeyo muzimene amavala like watch ndi zina zotero ndi zinthu zimodzi mwazodula zimene iye amakhala nazo ndi sakhala ndi zinthu zochipa ndithu. Koma nkhani yathu yayikulu kwambiri ilunjike pa video kunena kuti iyeyo adaspenda 380 million on a single video. So video ya nyimbo imene tikuyikamba ndi imene ikuonekayo imene adaspenda ndalama zonsezo zimene akufotokoza.
Sayasasida unafulale kuno bali ya kuno bali ya Sandiyambe dala ndine njoka yolosa maluzi ndindani ndimamvana ndikosa sizobwera ngati shasha kuno tongopusa choipa chabwino kuno sichimandidosa fusa kazi wanja ndo ndimajethrisa tenganilegene mundigene ndizopusa ndimapereka mayakopa libe kosusa ndikulembera malire amasukudusa undichosaziwanda akale sombusa kondo ya manja yazida kuno sitilusa susa izanditenga ine ni cruiser machiki akuchusa highway kukomesa komano mwina nkumafunsa kuti kodi paja hip hop ndi mbali imodzi kapena ndi chamba chimodzi chimene chimachuluka kuzipopa matama ndi zina zotero kuzitchulira zinthu zina zoti iwe ulibe komanso kuziyenereza mu zinthu zoti iweyo suli choncho so kuti tinene kuti iwowa akungokamba mu context ya hip hop mu nature ya hip hop monga hip hop ili nayonso kuti paja imachuluka kuzipopa like ndamakwanisa kuchitola kuti yes I fucking cash ndili ndi drama zambirimbiri yes my baby chani zinthu zambirimbiri komano in real life utopeza kuti so anthuwo asali nsomyone amafotokozera maga mu nyimbo zawo mwina kwambiri imangokhala boosting kuzipopa basi kuzibweresa poera ngati ndi anthu high so malingana ndi mene iniyo mukuonera mmene adakambira amene IWK pa video yake ya mbali yakuno imene adachita feature ndakamba kale kuti achina malinga achina tsaliwo achina jasama skippering mu nyimbo imene akufotoza kuti adachita spend 380 million which is almost 200,000 US dollars so mu nyimbo imene tikuikambayi ndi nyimbo imene yatuluka miyezi 7 yangopita ndipo mutakhala mapita pa YouTube mukayipeza nyimbo imeneyo ya mbali yakuno mukayionera ndithu ndipo mukamayionera nyimbo yakufotokoza kuti malo ena amene adajambulitsira nyimbo iyi ndi mbali imodzinso ya mdziko lija la South Africa so chinthu china chimene adafotokozanso mu nyimboyo mukaonesesa muli galimoto ya mtundu wa Bugatti imene ndi imodzi mwa magalimoto a mtengo wake ndithu komano mukufotokoza kwake akufotokozanso kunena kuti galimoto imeneyo kuichita rent pa hour iliyonse amayichita rent pa ndalama zokwana 150,000 rand meaning that pa 2 hours that is 300,000 rand zimenenso mukazisukunula ndi mamiliyoni ndithu so akufotokoza kunena kuti abwereke galimoto imene ya mtundu wa Bugatti imene ndi galimoto ndithu ya mtengo wake utakhala ufuna ugule kuti ikhale yako ndi imodzi mwa magalimoto odula komanso ndi imodzi mwa magalimoto amene adapangidwa mwa mtengo wake wapatali ndi magalimoto advanced kwambiri zochitika zake ndi zapamwamba so akufotokoza kuti pa hour iliyonse kuti abwereke galimoto imene imamuspendera 150,000 rand imene kuisintha kuitsukunula mu ndalama ya kwathu kuno ku Malawi that is 37,500,000 so of course ndi umboni wa mwini wake komano chodabwisa ndi chonena kuti zimene zizi pa podcast yo angangozifotokoza sanabwerese cheke chilichonse chimene chiko kapena receipt lililonse limene lingakhale imbali imodzi ya umboni kunena kuti ndalama zimene akuzikambadi zidatuluka kugwiritsa ntchito zimene zizi so tofotokoza kuti total ya ndalama zonse kuti chilichonse chitheke 380 million for a single video monga Bensa mwanafunsira pa podcast imene kufunsa kuti zingatheke rapper wa ku Malawi akaspend ndalama zimene zizi ku video imodzi aduke chani komano IWK mukuyankha mwamphamvu komanso mwa confidence anati ife tapanga ndipo tikhala tikupanga ifa ndalamazo sitiopa kuspenda ya chifukwa timafuna tiwerese the real definition of hip hop yes pozitchilanso ye hip hop akuti chinthu zimene zonso sizotinso ndi nkhani yayi akhala akupanga amapanga azipangabe so wow 380 million on a single video ino ndine tingapange zimene ndalama imene mutakhala kuti mwina mangoyichita mangoyisiya pamodzi kuti mwina ithandizire kagulu kena kache ka anthu itha kufikira zosowa zambiri za anthu komano ena kuti video imodzi ndalama zokwana 380 million ndimve
maganizo anu kuti inu mukuona bwanji nkhani imene IWK amafotokoza ku podcast imene adali nayo kumeneku ku podcast Malawi. Ndimve kuti mukuti chani, kapena mukuzitenga mwa hip hop paja ndi chamba chimodzi chimene chimachuluka kuzipopa, kuzitchulira zinthu zoti ulibe, kuziyika moyo umene sumaukhala, kufotokoza zinthu zambiri zimene mwina mwake in real life palibiretu, kapena mwinanso kwenu mukuzimva kuti yes ndizotheka munthu angathe kuspenda ndalama zotero zochuluka motero 380 million on single video. Koma anu ngati ndi choncho tanditchulireni munthu mmodzi wina kupatula IWK in comment section ngati alipo wina wake amene anachita spend 380 million, even yabwino 50 million on a single video, tichulireni amene anachita spend such amount. So mu video mtsiku lero mudali ndine wanu wa nthawi zonse Mike Thompson. Ndipo ngati mwayikonda musaiwale kuchita like komanso subscribe kuti titenso kumakupatsirani ena mwa mavideos amene makukonzerani pano pa Sam Mavita YouTube channel. Bye.